Malɛ mi gɔaa yɛn Nuɔri diaal. Kuɛ jɛ mi liŋ yɛn ni ca yɛ ŋäc, mi liŋ yɛn. Mi liŋ yɛn, derɛ jɛ, derɛ ŋa moc kɛ tham mi liŋ yɛn. Mi liŋ yɛn, derɛ ŋa moc kɛ tham. Kɛ kuɛ jɛ mi liŋ yɛn nɛ, kɛ ca yɛ ŋäc cɛ wä liŋ yɛn kɛ cia liŋ. So, ji̱ ram mi ci ŋal ben, yɛn ɛ ti da̱ŋ diɔ̱k ti cia ben derɛ ŋa moc kɛ tham. Moc ŋa kɛ tham, derɛ ŋa moc kɛ tham. Mɛrɛ jɛ gɔ̱a̱r ŋa bɛ mi liɛŋ ŋa, raan gɔ̱r jɛ liŋ ŋa. Mary Daw, Mary Daw, li ma gɔ̱r ma liŋ ŋa gɔ̱rɛ, raan gɔ̱r ŋa wä liŋ ŋa. Kɛ tɛkɛ ruacɛ kɛ sama ma gɔɛ ma lätdɛ nɛ kuɛ jɛ. So, kä mɛ cɛ lät. Mɛ cɛ lät dee ŋa̱c. Raan gɔ̱r jɛ ŋa liŋ nɛ ji̱. Raan jɛ gɔ̱r ŋa liŋ nɛ ji̱ bɛ kul ŋa̱c ɣöö sama mɛ cɛ kueŋ ŋa lätdɛ. Mary Buk was mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Thi̱ji̱n. Ya, mɛ liɛŋ ŋa, Constable Gatluak, mɛ liɛŋ ŋa gɔ̱a̱rä jɛ. Mɛ liɛŋ ŋa gɔ̱a̱rä jɛ kɛ ruacɛ kɛ sama mɛ, mɛ lätdɛ mɛ gɔaa. Oh, Mary liɛŋ ŋa. Thank you, thank you. Mɔyɛ ŋa kɛ tham. Thank you, mɛ liɛŋ ŋa. Kɛ first time bɛ lat nɛnɛ. First time bɛ lät. Kuɛ jɛ mɛ liɛŋ ŋa nanɛ. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, Nyapai, thank you, thank you, mal ma di̱i̱t lɔŋ, mal ma gɔaa Mary. Min bɛ ŋa raar jɛn kɛ dɔŋ bɛ thil noise ko jɛ la gɔaa mi thil noise. Dɔŋ bɛ thil noise ci tara tek ŋa kɛ noise ni ciɛŋ. Min bɛ ŋa raar jɛn yɛn Nuɔrɛ diaal. Bɛ thil music mi bɛ ŋar ɛn tɛdi mɛ ko thil music mi ready. Bɛ thil music mi bɛ ŋar ɛn tɛdi mɛ. I believe bɛ lɛ ca ni go̱o̱r yɛn duŋ music. Thilɛ music bä ŋa̱r ɛn tɛt imɛ. Min bɛ ŋa raar ba bɛ lar jɛ yɛ lɛr. Ŋän cäŋ dan cɛ jiö ni dollar puɔ̱nydɛ cɛ jiö ba wuc. Cɛ jiö dollar ba wuc kä governor kä Makal. Ca dollar ca ba wuc. Cɛ nyɔk jiö Puɔl Nɛŋ ba wuc. Kä cɛ jiö Puɔl Nɛŋ ba wuc. Mani Johnson Olony ba wuc ŋa̱r diaal. Cɛ jiö Puɔl Nɛŋ ba wuc. Puɔl Nɛŋ ca wuc walɛ. Puɔl Nɛŋ walɛ mɛ Puɔl Nɛŋ i̱ ci Nuɔrɛ nä. Kä Nasɛr kä ci Nuɔrɛ nä. Rɛy Lɔkä kä ci Nuɔrɛ nä. Rɛy Pangak Puɔl Nɛŋ ca wuc walɛ. Puɔl Nɛŋ ca wuc kä Puɔl Nɛŋ ba yiɛn. Bɛ wä kä mäthdɛ nä Bol Mel. Puɔl Mel, Puɔl Nɛŋ kɛnɛ Bol Mel kɛ mäth. Bɛ wä nä kä mäthdɛ nä Bol Mel. Kä Col Thɔn ba lo̱o̱ ba wuc. Col Thɔn ba lo̱o̱ ba wuc ko group kɛl. Ɛ Col Thɔn ba lo̱o̱ tekɛ rɛy liŋ lɛpä. Ko liŋ lɛp ŋuɔ̱t ɛ kua ji̱ kɛ kua kɛ liŋ yɛ Kiir. Ko South Sudan cɛ tekɛ liŋ lɛp kɛ gua̱a̱ ji̱ wä. Mi ti na Taban ni thi̱n bä kä cumä na Taban ni. Ɛ liŋ lɛp ɛ pay lɛl kɛ gua̱a̱ pay wä. Mi ca Kiir dee moc liŋ lɛp ɛ kɛn. Lät kɛ thi̱n kɛ liŋ lɛp ɛ wal kɛ ti kɔn tuun ɛ wal. Ɛn Puɔl Nɛŋ ɛ ram kɛl mɛ cɛ rɔ yɔ̱a̱c kä wrong group. Ɛ wur in cɔal lɛ Bol Mel cɛ rɔ yɔ̱a̱c kä wrong group. Ɛ wur nan in cɔal lɛ Col Thɔn ba lo̱o̱ cɛ rɔ yɔ̱a̱c kä wrong group. Te group nan ca rɔ mɔ ca kui̱c kɛ nɔ cikɛ pɛn kä group in lo̱o̱, mi lo̱o̱ Kiir mi go̱r bi Kiir moc liŋ lɛp. Kä ca kä wä jiɛɛr, ca kä wä jiɛɛr ba nɛy ti kɔn mɛn na ma kui̱ luɛth mi bakɛ yɛn. Kɛn kɔn kuɔk kɛ mɛn na Kuɔl Manyang ti kɔn bi gak kɛ jɛ Kiir. Ni kɔn kuɔk kɛ Kiir ji̱n da̱k dhɔr. Kä ji̱n yiɛɛr yɛ Machar. Yiëë Riɛk Machar, mal ma di lɔŋ Tangaya, mal ma di lɔŋ, mal ma di lɔŋ Bukadi, mal ma gɔaa lɔŋ. Yiëë Riɛk Machar guic na cɛrɛ ma ya Yiëë Riɛk Machar kalas cɛ thuɔ̱k South Sudan, ci Nuɔri ci kɛ thuɔ̱k, Nuɔri ci kɛ thuɔ̱k. Yiëë Riɛk Machar bɛ new leader bɛ dap. Yiëë Riɛk Machar kɛnɛ Puɔt Kaŋ, cɛr mi ci wä kɛ makam wä run, bɛ new leader, mä leny Riɛk Machar, kɛ ŋɛ̈ny kɛ leny Riɛk Machar, kɛ wä Nuɔri dɛ kɛ cɛŋ di bɛ dap. Ko ɛ ta̱a̱ dɛ la dap kɛn leader. Leader la jiɛc mi leader kɛl mi jiɛn bi leader mi jɔɔy. Ɛn Gat Machar ba ŋɛn ca yiɛn kɛn Nuɔrɛ cikɛ thi leader kac kɛn. Nuɔrɛ te leader ti ni kɛn piny ti bin ni kɛn. Leader Nuɔrɛ ka thin bin ni kɛn kä ɣöö lo̱kɛ ni ɣöö ba Gat Machar ba wä kath. Tɛn i̱ di ŋɛny ŋɛny ti lo̱kɛ ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r A ba yual kɛn ni ti la guiy na math nɛ kɛ piny guiy na pursa na kiɛn. Ɛn wun nɛ a ba lɛl di. Nas Puɔl Nɛŋ ni ŋa̱c kɛn ɣöö mi ca Riek Machar yɛn kɛ la ci Nuɔrɛ ci kɛ la wi̱i̱ mi ca Riek Machar ca käp ca Puɔt Kaŋ ca yɛn ci Nuɔrɛ ci kɛ thol. No, Nuɔrɛ kɛ kɛ thol, leader Nuɔrɛ ŋut a ba kɛ dap kɛ leader Nuɔrɛ ŋut a bikɛ jiɛn. Ŋu leader ni la leader ti a bitdä. Nuɔr ca dap kɛ leader ca luɔ̱ŋ ni a leader i Nuɔrä ba Nuɔr la luth ram te nhiamdɛ. Gat Machar cäŋ bi na ka jɛ Gat Machar ci mɛ lel, Gat Machar ci mɛ lel, Gat Machar jiɛ kɛ ba leader ka thin. Cikɛ thil leader. Ni kɛ Juba dee ran jiɛn, kä dɔɔr dee ran jiɛn, kä Western world dee ran jiɛn, ŋut dee Nuɔrä tɛkɛ leader. Cuɔr bi mi yia Gat Machar cia yiɛn kä cia Puɔt Kaŋ cia yiɛn cia Jikäny, cia Jikäny tekɛ leader. Ji̱ Bentiu tekɛ, ji̱ Palka tekɛ leader, Lɔw tekɛ leader. Ci leader yɛ Riek Gai Kok kɛ ruadɛ. No, cäŋ bia kuɔr Riek Gai Kok bia kɛ no̱o̱ŋ ni ca ŋuin ca go̱r bia ŋunyɔ kɛ no̱o̱ŋ ŋu. Ŋu tekɛ leader ti a bitdä, tekɛ leader ti young people ti a bitdä ti go̱r kɛ leadership kɛn ba naŋ kɛn kä bɛ la better than gua̱a̱ nan in tekɛ thin a gat. Yi lar example kɛl, mëëdan ca wee di. Jɛ la mëëdan ca wee nɛ Gäräŋ banɛ käp ku ŋän ca bi jany bä la 30 minute kärɔ̱diɛn. Jɛ la ca wee nɛ kɔn banɛ wurin cɔal, wurin cɔal Gäräŋ banɛ käp banɛ nä ɛ kɛn jɛ la nä. Ci gar mi te duel gɔrä kɛl kɛ Gäräŋ mi te kɛl duel gɔrä, Gäräŋ diɛn te kɛl duel gɔrä. Cɛ kulɛ jiö nɛnɛ mɔ banɛ nä Gäräŋ mɔ te dɔɔrɔ kä Gäräŋ te nɛ kɛl duel gɔrä bia lɛl di. Ku ŋuan kɛ Gäräŋ ni cɛ nyin Gäräŋ kɛl mɛ. So mi jɛ la ni wee yes ŋuan jɛ la nɛnɛ. That mean we born another leader mɛ dangerous than Gäräŋ ruac kɛ kɔn. So min dee lar yɛ ɛ wun nɛ ɛn Gäräŋ ba kɛ kum ca kɛ kum. Kiir cɛ ŋa̱c cɛ ŋu ca kɛ kuɔth kɛn riɛw ko Kiir kui̱ jɛ kuɔth nɛ kɛn riɛw mëëdan. Kiir ŋäc ni wä nɛy ti nhɔk ni jɛ mi dan jiök jɛ kɔn ja̱a̱ŋ ɛ kumɛ dan kɔn ja̱a̱ŋ go̱r ni wä ba cam ba ŋɔak kulɛ ŋa̱r ŋa̱r tëëdɛ. Ɛn Kiir kärɛ kɔ ŋa̱c. Kiir kärɛ kɔ ŋa̱c ɛ wä ni nɛ ŋɔa. Ɛ ba kɛ ŋa̱r ŋa̱r tëëdɛ. Ŋäc ni wä jɛ nɛy ti maar kɛ jɛ cikɛ maar kɛ jɛ. Ca kuɔth kɛ yɛ Machar. Ca kuɔth kɛ Nuɔrä. Cɛ kui̱c in wä ni nɛ jɛ ni ca kuɔth kɛ Nuɔrä. Ja̱a̱ŋ ca kui̱c kɛn kɛn bä. Ca rɔ kuɔth kɛ Nuɔrä. Nuɔr cɛ diɛɛr kɛ dumiɛth. Ɛ wä ca dhɔr cam ja̱a̱ŋ ca ci nɛ diɛɛr thin kɔn Nuɔr ti kɔn tɔ Nuɔr kɔn tɛ lɔc ci nɛ diɛɛr kɛ cam jɛ dhɔr ci cam ŋäc ci bi thuk. Ti dhɔr mi la thuɔk ɛ kinyɛ mɔ tɛ thin ma cäŋ walɛ mɛ kiny cɛ thuɔk ni mi kar ni mi cam jɛ kɛn ci ɛn kɛ nyaat cɛ mɛ thuɔk kinyɛ. America mi cam kɛ jɛ ni kɛ time British ni kɛ 18 thäŋ cɛ mɛ thuɔk America mɛ. Cɛ nyɛn America mɛ ni ŋun thi Australia mi cam kɛ jɛ kɛn Australia ni kɛ dhamɛ ni ca ji̱ Australia a wi̱i̱ kɛ cam jɛ kɛn cɛ mɛ thuɔk Australia. Piny cɛ thu thu ni naath naath kɛ la jɛ in kɛn but generation dap kɛ jɛ. Generation dap kɛ jɛ. Ɛn na ci la but Machar ɛ Machar Machar yɛn kɛ ca ŋa̱t yɛn kɛ ci Gatwec Duel yɛn kɛ ci Kɔŋ Cuɔr Alɛ yɛn ci ŋa̱t yɛn ca ŋa̱t nɔ la mapäth ca ŋa̱t woc ca ŋa̱t bidan nɔ nɔ cɛ nyɛn. Leader dap kɛn jɛ kä leader jɛ rɛy nath. Kɔn Nuɔrä te nɛ kɛ leader ka thin. Ti ba Nuɔrä ba kap nhial kɛn kä ba Nuɔrä ba kap kɛn. Ŋän ba rap a bä jiön i̱ yɛn ni Puɔl Nɛŋ ca yɛ Puɔl Nɛŋ ca woc kä ba yɛn. Puɔl Nɛŋ ca woc kä ba yɛn tɛ yio̱w ti a cam kɛn. Tɛkɛ yio̱w ti a cam kɛn ti ca mɛn Kiir a ba jur tɛ yarä kä ba jur ŋunä kä ba ŋu lɛl ca kä cam kɛn yio̱w tɔ. Puɔl Nɛŋ ba yɛn whether cam kɛ jɛn yio̱w whether cam kɛ ni dhubat tekɛ kɛɛl kɛ jɛ Puɔl Nɛŋ ca woc kä ba yɛn. Puɔl Nɛŋ ca woc kä ba yɛn bi ta̱a̱ ti cɛ ta̱a̱ Bol Mel ko cɛ ŋa̱r kɛ yio̱w. Kuɔmɛ kɛn wa yio̱w guil kɔn dee kulɛ nyaa kiɛɛr jɛn wɛɛ kɛ wɛɛ yio̱w wä guil. Ti kɔn in dee kulɛ jur Uganda ni ca jieth wä yio̱w. Mi no̱o̱ŋ woc Puɔl Nɛŋ. Nyaa kiɛɛr cɛ jiɛɛn kɛn wa yio̱w guil kɔn dee kulɛ ka̱m Uganda dee te ya̱r kul no̱o̱ŋ dee lɔ kulɛ bo̱o̱k kɔ cäŋ ca na bo̱o̱n a panɛ jɛ ri Nuɔr cäŋ ca bo̱o̱n a panɛ jɛ. But ca wä jiɛ yio̱w ca kä cam kɛn ca ŋa̱r ŋa̱r kɛn ca kä tɔ̱w kɛn yio̱w. A jɛn wuɔc kɛ Puɔl Nɛŋ ca wur in cɔal ɛ Dɛŋ Gatdɛ mɛ ca nyɔk lo̱o̱ jɔw Constantino Dɛŋ, Constantino Dɛŋ lo̱o̱ ko̱r. Bi ko̱r ɛmɔ bia ni ko̱r ɛmɔ te lɔk ɛmɔ bɛ cuɔ̱ŋ in tädi. Ko̱r ɛmɔ te kä pan gak ɔ bɛ cuɔ̱ŋ in tädi mɛ. Kuɔmɛ wi̱i̱ ben ɛ wur in cɔal ɛ Gatdɛ mɛ ɛ Santino Dɛŋ. So bɛ te ti ŋuan ɛ ba riɛn gat kuɔmɛ no̱ŋ ɛ Santino Dɛŋ ɔ tɛkɛ ti ŋuan ti bɛ bä gat ɛn ja̱ŋ. But ci nɛ diɛɛr kɛ jɛ. Ya cäŋ ca kueŋ kä under secretary of foreign affairs ŋut ɛ ba yɛn. Nɛy tëë kɔn i̱ ca kueŋ thi̱n ca kɛ yɛn bä kä ca kɛ woc. Ŋut ɛ ba yɛn, ŋut ɛ bɛ nyɔn kɛ woc. Kä under secretary mi te gɔrgɔr thi̱n cɛ gɔrgɔr lɛ nyɔ woc. Kɛ cɛ gɔrgɔr naŋ thi̱n ni under secretary of foreign affairs. Cɛ gɔrgɔr naŋ thi̱n cɛ gɔrgɔr nyɔ woc. So kä mi cɛ gɔrgɔr wi̱c, that mean something is cooking. So dee jiöni yɛ Puɔl Nɛŋ mɛ ca wuc a jakä under secretary, ca wuc guäth mɛ ca wuc thi̱n ca kueŋ kä under secretary is not functioning anymore. Cɛ bi function kɛ ba miɛt ɛ chief staff kä ba miɛt ɛ minister of defense ŋotdɛ cɛ bi la function ɛ gɔaa ciɛ ta̱a̱ tekɛ jɛ. Mɛ yɛ wuc cɛ kueŋ kä under secretary of foreign affairs. Ɛ jɛn wee wun ɛn ma ja gɔn mi dhɛl a wuc ji̱ kɔ kiɛr wuc ji̱ la naŋ ji̱ from this position ti bey wuc yɔr raar wuc luɔ̱n luaar. Jɛn ɛ naŋ a Bol Mel from Shawish to Fariak, from Fariak to vice president, from vice president to Shawish. Ciɛ nyɔl wec ni piny. So ɛ jɛn ta̱a̱ dɛn kiɛr. Bakɛ yiɛn ɛ gar bia ruac nyɔ. Banɛ ruac bi nyɔn ɛ wänɛ kɛ so ci bɛ jiö mi jiö yɛ Puɔl Nɛŋ a ba yiɛn. Puɔl Nɛŋ kɛnɛ Ciöön Thɔl ba lo̱ ba kɛ wil, ba kɛ wil, ba kɛ wil, ba kɛ yiɛn. Nhɔk kɛnɛ kɛ lo̱k kɛnɛ. Te pany kɛnɛ nhɔk kɛnɛ kɛ kiɛɛr kä te guɛy kɛnɛ kɛ kiɛɛr cakɛ naŋ kɛ position mi bum ni jɛn kɛ mi nan ni jɛn ŋot ɛ bɛ kɛ yiɛn. Ku te tia duɔrɛ kɛn ti ci wä kɛ gua̱diɛn kɛ kiɛɛr gua̱n te thin. Kɛ chief of staff ŋot te ti ŋuan ti ti yɛ nuɛn. Ɛn chief of staff kɛn under secretary duŋ defense. Di̱t ŋa̱c ɛn di̱t ni chief of staff, bum ni chief of staff, ci bum ni under secretary. Under secretary ma ram mi la wä go̱r yio̱w kä wä go̱r ni muɔ̱ny muɔ̱ny kä wä lɛl ŋu under secretary thany ni yio̱w ti kɔn te yio̱w dee ni kä guiy ɛ bär jɛ di, that's it. But chief of staff jɛ ram nan te garar kä wä bi na wä guiy mɛnɛ kä ba mɛ lɛl kä ba mɛ lɛl kä ba mɛ tɛt te kä plan dial ɛ chief of staff. Ko käp kɛ staff ni diaal. Dee kɛ liw käp jɛ. Staff ni diaal ɛ chief of staff. Ɛn staff käp kɛ jɛn. Under secretary of defense ma ci la civilian. Mi cɛ ŋi̱i̱c nɔnɔ. Under secretary of defense kɛ ɛn under secretary ci la civilian. Ca i̱ wi̱i̱ dee yɛ. Puɔl Nɛŋ ca wi̱i̱ dee yɛ. Mi ca jakä under secretary ca wi̱i̱ dee yɛ Puɔl Nɛŋ. Mark my word, ji̱n mi kui̱ rut bäni askariya bɛ lar ji̱. Puɔl Nɛŋ mi ca wi̱c kä chief staff ca wi̱c kä dee yɛ. Mi ca Akɔl Ko̱r liɛŋ jɛ gɔaa, thank you, thank you, thank you, Ko̱r Gɔw ci mi gɔaa mention. Akɔl Ko̱r mi ca wi̱c kɛn security cuɔ mɛrɛ ci la ŋu, cuɔ mɛrɛ ci la governor. From governor to ŋu, to luak. You see the game? Cia ni game ku, cia la guɛ yɛn kumɛ South Sudan. Thank you, ko guɛ yɛn ɛn lab bita South Sudan. Woi kɛ jɛ ba naŋ ka under secretary ba cuɛ ba liŋ ca Puɔl Nɛŋ ca yiɛn, ca wi̱c, ca nyɔ wi̱c ka under secretary ko ca la civilian. Te de pɛn ca wi̱c dee, thilɛ dee mɛ, thilɛ dee, thi guɔr bɛ nyɔ kueŋ. Thilɛ guɔr bɛ nyɔ kueŋ, ca la kalas, ca wi̱c kä dee, ca la under secretary. Ca wi̱c kä dee. Cɛ rɔ bi nyɔl wi̱c, cɛ la civilian, a panyɛ civil, cɛ la civil person, cɛ dee. Ko mi ca ji̱ wi̱c kä under secretary, ci la civilian. Puɔl Nɛŋ cɛ la civilian te di pany, mi kui̱ jɛ. Ɛn time dee yɛn, thilɛ guɔ dee yɛ, thilɛ guɔr bɛ nyɔ kueŋ, thilɛ guɔr Fariak ti bɛ nyɔ kueŋ, thilɛ liw bɛ nyɔ kueŋ nɔ. Thilɛ Fariak thilɛ liw bɛ nyɔ kueŋ. Mi ca wä ba luɔ̱c jɛn Kiir gɔaa dee jɛn kä wazir cɛ thuɔ̱k. Te de pany ɛ civilian. Biɛ guiy bi ŋa̱c ni wä cɛ civilian, Puɔl Nɛŋ ɛ civilian te de pany. Cɛ dee yɛn anymore. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ wä yɛn, mi ca Puɔl Nɛŋ, Santino Dɛŋ Wuɔth yot yɛ cam. Santino Dɛŋ Wuɔl thilɛ ko̱r mi cɛ naŋ, ko̱r mi di̱i̱t mi cɛ naŋ mi cɛ na wänä. Santino Dɛŋ Wuɔl ca go̱r ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca wä tɛk a tuath ti a lɛl tëëdɛ, ɛ dee kumɛ South Sudan. Wurin cɔal ɛ Puɔl Nɛŋ cɛ na wänä ca na ŋuɔ̱t kɛ tëëdɛ, ca gaat ca ŋuɔ̱t kɛn ɛ man kɛ tëëdɛ, ca nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Santino Dɛŋ Wuɔl cäŋ ca nyɔk ɛ luc guɔ̱r kɛ di lo̱k kɛ ɣöö jɛn thil nɛy ti yɛ ŋuɔ̱t, kä thil nɛy ti yɛ nɛn ti yɛ ŋuɔ̱t, kä thilɛ atrocity yɛ lɛl ti yɛ nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. But gat rɛmɛ tɛk atrocities ti cɛ lɛl ca na ŋuɔ̱t kɛ tëëdɛ kä yio̱o̱t, ca män nä kä dirɛ kä Köpɛ, ca thär män ca kä cuɔ̱c jɛn. Thuk diaal kɛn kä UN, cuɔr a buth thilɛ kɛn, thuk diaal kɛn kä UN. They pressure somewhere. Ɛ jɛn ciɛ kɛ kul ŋäc yɛn naath ɛ wä ni tɛkɛ pressure somewhere ni wä nyi ba nan kan the secretary tɛkɛ pressure somewhere ni kumɛ ti ŋäc ɛ wä ni ni ca pressure ɛ wi̱ny muɔ̱n somewhere kɛ wä ni ni wur ɛmɛ cɛ bi gɔaa. So bia gui cɛr mi lar jɛ yɛ cɛr ɛmɔŋ ba lar ni yɛ mi thuɔk run kɛnɛ muɔlɛ bia go̱r bia jɛ. So jiɔ ni yɛn nɛnɛ ca wur in cɔal mi jiɔ yɛ cɛŋ dan ku cɛ lar ni kɔr pay ci ku cɛ kɛ nyɔl yɛ thiaŋ cɛ jiɔ ni ca Dolar woc kä ba Col kä ba Puɔl Nɛŋ ba woc kä ba Col Thɔn ba woc ŋa diaal ba kä woc kɛn diaal ŋa tëë kɔn ca atrocities ca kɛ lɛlɛ kɛn ba kä woc kɛn diaal. Ɛn ram i̱ tetdɛ moc ci tetdɛ ci thok ɛ cuɔkä kɛ Dolar ɛ Kiɛɛr ci thok ɛ cuɔkä ca wä go̱o̱r ca ji̱ tetdɛ kɛ Dolar Kiɛɛr i̱ cuɔ. Ba ɛ nyɔk käm raan thok rɔ ba i̱ na ba käm raan Dolar diaal ba kɛ lɛl ba toth lec kuɔ bi thilɛ mɛ Dolar mi thin. Bi wee yɛrɛ Bol Pol na bi wee yɛrɛ kɛ garɛ yɛrɛ kɛ Bol Mɛlɛ wala ya yio̱k kualɛ kɛ kän a dut wala ya yio̱k kualɛ ŋa wala ba rɔ moc kɛ moc in go̱o̱r kɛ kɛn. Kɛn cieŋ Kiɛɛr kɛ group Kiɛɛr. So Kiɛɛr kɛn Riɛk kuɛ jɛ lɛ ŋa̱c tetdɛ pa̱nyɛ Kiɛɛr ca kuɔth ni kɛn Riɛk. Kiɛɛr ŋäc jɛ wä ca kuɔth ni kɛn Nuɔrä. Ja̱a̱ŋ ca kulɛ pay ŋa̱c kɛn wä kɛn ca kɛ kuɔth kɛ Nuɔrä. Ɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ mi̱eth. Riɛk a kɔk ba woc, yes, mi yɛl cɛ wä Riɛk a kɔk ba woc. Riɛk a kɔk ba woc ba Mabor ba no̱o̱ŋ kɛ mi ca Mabor no̱o̱ŋ ba radiɛ no̱o̱ŋ. Riɛk a kɔk ba woc guɛc kɛn Mabor kɛ nin tëë kɔn a thɛn juɔmɛ dee cɔl Mabor duŋ cɛ riɛk lɔ kä dee Mabor dee cɔl jɛ la bo jɛ dee la governor. But kɛ kui̱ kɛ wun nɛ ci lɔw cikɛ nyuur diɛ wä jɛ ka ŋa̱c Mabor bɛ ben lap governor bɛ ku ben nä kɛ la. So min diɛ lar yiɛ jɛ nɔnɔ kä wun nɛ ba raar kɛ thaar wä kä nɛy cɛ thaar la ben raar. Thaar wä 50 kɛ thaar wä mi tekɛ 30 ni ben raar mi nan ba raar wä jɔn yɛn mi lar yiɛ ko yɛn wär mi yɛr bɛ den tɔk malumat la jiök la jiök kɛ cak dee jiɛ di malumat mi yɛ jiök nɛ nɛ ba wä wi̱i̱ ŋa̱r. Cɛ jiök nɛ wur mi ba woc a raan gɔr yɛ jiök ŋa den tɔk cɛ thuɔk kɛ yɛ lar. Cɛ na jiök Col cɛ na jiök Puɔl Nɛŋ ba woc. Cɛ na jiök wur cɔal Dolar ba woc. Ɛn wur cɔal garɛ mɛ ba lɛ ni woc bä cäŋ ca woc walɛ cɛ na cäŋ ca woc walɛ ba woc ru a woc ru ba woc muɔlɛ ŋuɔt woc diɛn garɛ ba woc. Ɛn gar diaal kɔn nɛn ti kɔn ca rɔ mɛth kɛ ca Kiir mɛr kɛn kɛn diaal ba woc. Ko Kiir kuɛlɛ ku nɛ Kiir ku walɛ pay ker pany kɛ wul nɛ ca kɛ mɛr i̱ mäc kɛ lɛ kä. Ɛ group mɛ wrong group. Ko bi kulɛ mith. Ca kɛ mɛr ɛ wrong group ka Upper Nile nyieny ni kɛ Nuɔrɛ nyieny ni kɛ Nuɔrɛ banɛ kɛ joc Nuɔrɛ banɛ kɛ na Nuɔrɛ banɛ kɛ jakɔ bi raan i̱ bɛy ni kɛ kɔn ŋäc ni Nuɔrɛ ŋäc ŋäc thok Nuɔrɛ Col Thɔn ba lɔ ŋäc thok Nuɔrɛ Nuɔrɛ banɛ kɛ humiliate Nuɔrɛ banɛ kɛ joc. Na dhuk wun cɔal lɛ Lol Gatkuɔth Nuɔrɛ kɛ di jiɛ Nuɔrɛ kɛ terrorist na Nuɔrɛ kɛ mɛn ca kuc wun nɛ Kiir. Ɛ wä tɛ ni di ba nyɔ study gaat Kiir kɛ ni mar kɛ nyɔ study gaat kɛ mɛn ni nak kɔn kɛ mɛ kɛ ni timɛ. Ni di kɔn kua kɔn kuɔth kɛ na kuɔth kɔn kɛ Nuɔrɛ kɛ mɛ kɛ ni timɛ. Na den tɔk ni mɛ lar kɛ ni thuɔk kɛ ni. Lakin ni di kɛn ji̱ kac ti kɔn goro ba kɔn thuk kɛ lɔr kä ba kumɛ dan ba ŋar ŋar kä ba kɔn ŋar ŋar kuël a pay ker ɛn Kiir. Ɛ wä Riɛk Macar cɛ riɛkdɛ ɛ Puɔt Kaŋ cɛ riɛkdɛ ko cɛ kɛ yɛn gar riɛk ŋuɔt di̱t. Garɛ cɛ kɛ yɛn kä riɛk ŋuɔt di̱t. Garɛ cɛ kɛ yɛn cɛ Riɛk Macar yɛn tɛnɛ kɛ 1 year cɛ Puɔt Kaŋ yɛn tɛnɛ kɛ 1 year and half cɛ kɛ yɛn gar tɛnɛ 1 year and half cɛ a iwu cɛ nyieny kɛ jɛ cɛ ŋudɛ duɔɔr riɛk rep ɛn rɔɔdɛ. Dolar wä ni jɛn kɛ jiɛ. Dolar wä ni jɛn breakfast Dolar walɛ mɛ 700 wi̱cɛn walɛ mɛ. Kä Jubɛ Dolar wä ni jɛn kɛ wä nhial. Economy wä ni jɛn kɛ jiɛ. Duɔp wä ni kɛn kɛ jiɛ. Kuany ram mɔ Ministry Road wä ni jɛn wä nak mi̱eth duay kɛn jakɛ ni yio̱w kä wa kɔn ni cieŋ kä Uganda kä Kenya kä America kä Australia kä Europe kok ni cieŋ kɛn kui̱ jɛn Kiir. Te pɛn kucɛ lɛ ben ɔn kuala tamɛ. Ɛn garɛ Col Thɔn ba lo kɛ wur in cɔal ɛ Puɔl Nɛŋ kɛ wur in cɔal ɛ Kɔŋ Cuɔr Alɛ. Ɛn garɛ kuɔt ɛ kä wrong group. Car mi ɛ käw ni group garɛ mɛ car mi daŋ na Dɛŋ Tɔŋ na kä dɔŋ dee gɔaa. Dɔŋ kumɛ dɔrɛ gɔaa mi ɛ käw na Dɛŋ Tɔŋ ni dan cɛ käw na wur mi cɔal ɛ ɔn na Tur County thim lär kɛnɛ. Ɔn ni dial na gar thim lär kɛnɛ ŋuɛn thim lär kɛnɛ. Ɔn ni tëë kɔn ni guɛy tëë kualɛ buri jiɛn kɛn kɛn ni mar ŋa. Ko ji̱n sometime la kui̱ ram mar ji̱ la ŋi̱n ɔ jiɛk ɛ ram ɔ. Jɛn kuala biɛt ɛmɛ ŋän Dɛŋ la guɛy na ŋa̱c ram in jiɛ ŋa̱c ram in gɔaa bi ram a jɔy kɛ jɔydɛ thi ram bä mɛr jiöŋ ni jiɛk i̱ bi ram rɔ nyuɔth kɛ nyuɔthdɛ. Duŋ ciɛ lɛl nɔŋ Kiir ɛ pa̱ny Kiir. Ciɛ dee tekɛ mɛc kɛlɛ kɛ Nuɔrä. Kiir ciɛ dee tekɛ mɛc kɛlɛ kɛ Nuɔrä mɛ ciɛ lɛl nɔŋ mëëdan. Kiir mi cɛ rialikä ɛ la bi wä nɛnɛ jɛn cɛ guic ɛn wä nɛnɛ ɣä. Ɛ jɛn ɛ ca dhulum wä garä Kiir cɛ tekɛ mɛc kɛlɛ kɛ Nuɔrä walɛ. Lakin ko ca mɛrɛ kɛn ca jɔlɛ mɛrɛ ri kä kɛn. Tɛrɛ fɛn kulɛ wä bä kɛ raar ba Kiir ba wä Kiir jiɛk ni jɛn. Kä kɛn mɛr kɛ Kiir. JC ci gat rɔ bar yi riŋ kä Europe. Wur yal gat rɛm yal di al dua jo deŋ ci rɔ bar ni kä London. Ci ŋa rɔ de nyɔ bar kä JC. Bi ram la jo Kiir yɛ muɔn thiaŋ, thiaŋ yɛ muɔn Kiir Mayardit yɛ muɔn thiaŋ go̱o̱r wä India bi rɔ bar. Bi ram rɔ nyɔ bar wala Kiir la ŋän yɛ muɔn kɛ thukär bi rɔ bar. Wala ŋän Kiir kä kɛn JC kɛn bar rɔ kɛl kɛl ni. Na Kuɔl Manyaŋ ni wala kumɛ yɛ jiek, cakɔ jiek kɔn, ci kumɛ yɛ jiek, kukɛ lɛ bur kumɛ yɛ jiek kɛ nyaadɛ kuiŋ. Kumɛ yɛ jiek, kumɛ tɛ ni dɛ nɛ, kɔn cakɔ fail. Biɛ bɛ la cia fail, in cɔn nɛ mi ki la nɛ wal ni mi kɛ ra yɛ ki̱n ni ko kɔn ni nyi kuran kɛ nuɔrɛ bɛ kɔn mi fail. Ɛn gakɛ bi gak kɔn dɛn tɔaŋ bɛ kɔn mi kɛ fail. Gak mɛ banɛ gak kɛ dɛn tɔaŋ kɛ jɛ mɛ dɛn tɔaŋ cɛ dɛ mɛ rɛ päl ɛ nyuur kurthi kɛ mɛ bɛ nyuur thin mɛ nɛ wee cia rɔ bar. Dɛn tɔ̱a̱ŋ kɛnɛ White Army bikɛ nyuur ɛ wi̱i̱ TV kä mɛmɛ bikɛ nyuur kä motivation manɛ ɣöö ca jɛ jiöc ji̱n kiɛ yɛn kɛn nɛɛku tin jiɛ diaal. Bi ku rɔ ca ŋäc mi wi̱i̱ bɛ raar cäŋ kɛl ɣöö nɛy tëë kɔn nɛ kualɛ but jiɛn kɛn gɔw nɛ kɛn. Dɛn nɛ mi ta̱nɛ thi̱n ɛ. Ciɛrɛ kɛ go̱r nyal kɛ go̱r ciëw. Mɛ ta̱nɛ thi̱n ɛ ciɛrɛ kɛ go̱r ciëw. La bä cieŋ mi go̱rɛ cieŋ kɛnɛ wur mi go̱rɛ cieŋ. A jɛn ta̱a̱ tɛ kɔn thi̱n ta̱a̱ ti panyɛ. Kɛ wur mi go̱rɛ cieŋ liɛŋɛ ŋa gɔaa mi go̱rɛ cieŋ ji̱n wut go̱rɛ ciek. La gui̱ni nyam mi te lɛr mi gɔaa mi di̱i̱t kä tekɛ nyim ti wä pɛn ni wä nɛ kä te dhɛ cuɔt bi ŋa̱n jɛn ciek. Dɔ̱ŋ cia jɛn ciek dɔ̱ŋ cia bi wä nyuur kɛɛl dee riek ji̱ kuɛ dɔ̱ŋ cia bi wä nyuur yɛn jɛ. Ni kɛ gɔy dee mɔ yi go̱r yi wä nyam mi gɔaa mi te lɛr mi di̱i̱t kä te puɔ̱ny mi di̱i̱t kä te kɛ mënɛ kä te mënɛ. Kɛ dɔ̱ŋ cia bi wä nyuur. The same biɛ ku yɛn wur mɛ wala yɛ wur mɛ handsome, wur mɛ handsome mɛ gɔaa wala thilɛ lɛ tuer wur mɛ bär mɛ handsome mɛ gɔaa mɛ dɛɛr bi ŋa̱c nɔ jɛn wur. Kɛ dɔ̱ŋ cɛ bi wä lan jɛn wur. Ɛ wur ɛ kulɛ guiy jiäk cäŋ ɛ dan mi kulɛ guiy ni jɛ wur mɛ wur mɛ jiɛ mɛ car mɔ yaŋ kɛ thɔm wur mɛ jiɛ mɛ car mɛ lec kɛ lɛl ni kɛ lec kɛl ni ri tol yɛ lec den tɔaŋ ni wur mɛ jɛ wur jiäk ni jɛn ɛ wur mɛ jiɛ dɔ̱ŋ a jɛ wun te ni a lɔc mi dee wä rɔm kä bi cie mɔ rɔ rɔm cäŋ kɛl. Ba ku jiɛ nyɛ dee diɛn mɛ mith kiɛn ɛ jɛ ran bi nyaŋ wur rɔ bi nyaŋ nyur ci kula nyaŋ wun de ni lec ŋu kɛn kulɛ nyur cie ni kiɛn de ni lec ŋu kɛn nyaŋ wun lec ni kɛ gɔy lec jɛ kɛ gɔy puany ba lec ni jɛ kɛ gɔy lɔac kɛ lec jɛ kɛ gɔy kɔ bɛ mɛ gɔaa bɛ jɛ. The same thing, wur bi walai kɔn walai kɔn a wun walai yak cɛ nɛ jay ni mäni walai män cikɛ nyuur walai män cɛ nɛ jay mäni jiɛ cɛ jay cieŋ mɛ jiɛ kɛ wä ji̱n ni ci wä guic cɛ jɛn label nan in go̱o̱rä ji̱. Guic in gɔy raar raar ci lɔc ran ciɛ guic. Guic in gɔy lɔc ciɛ guic in puɔ̱ny raar ciɛ ci lɔc ciɛ guic ciɛ mɛ bɛ cieŋ luaŋ kɛ kap. Bɛ dhurum ti kɔla ni na tin bɛ kɛ luaŋ. Bɛ bɔt tin bɛ luaŋ. Bɛ ɣöö ci yoth thilɛ bɛ kɛ luaŋ. Bɛ ɣöö nɛnɛ ci ɣɔɔ thi cieŋ thabun bɛ puakä pi̱w lɔɔrä bɛ lɛ wee bɛ lɛ puakä thabun ni juɔ bɛ. Bɛ luaŋ ni ciɛ mɔ. Bɛ luaŋ ni wä bɛ kuɔn mɛ tɔt bɛ luaŋ kɛ däär ni gɔaa bɛ gaat ku moc kä bɛ ciɛ muɔrä moc kä bɛ ciɛ manä moc thi̱n. Biɛ jakä biɛ kam a $100 bɛ 20 kam ciɛ muɔrä bɛ 20 kam ciɛ manä bi 40 bɛ kam kɛnɛ gaar kɛ bɛ 20 tɔw and then bɛ 20 bɛ ko̱r ŋɔa bɛ da̱a̱nɔ. Kɛ bɛ naŋ ni kɛ bɛ 50 kam ciɛ manä and then bɛ 50 bɛ naŋ bɛ ciɛ muɔrä da ci ko̱r ben. Kɛ bɛ 50 bɛ kam ciɛ muɔrä bɛ ciɛ manä da bɛ 50 kam ci ko̱r ben. Mi yu naŋ nɛ ciɛ ɔ. Kɛ yiëë wä no̱o̱ŋ cieŋ gɔaa ti lɛr in gɔaa cieŋ gɔaa in dɛɛr in gɔaa ti lɛr in gɔaa nyam in gɔaa nɛ mi cɛ mi beautiful nɛ mi gɔaa nan in cɛ mi a cɛ muc cɛ da̱a̱ cɛ da̱a̱ ŋa̱r nyal cɛ muc nɛ kɛ a guic yɛ nɛ nɛ kuël a duŋ gɔaa. Bia bä kuɛɛr thi̱n yɛn gat rɛn tɛr yɛn dhɔl ɛn tɛr di pany. Bi bä tëë lɛr kɛ gaŋ dhɔl thi̱n ɛ dhɔl wac rɔɔdɛ yiëli dhɔl ɛ dhɔl wac rɔɔdɛ wä dhɔl yɔt bi ciël ɛ wä dhɔl yɔt bi lɛl. Bi rɛ ja̱ ram bi ciël bi ciël ram bi yiël palɛ ɛn wä dhɔl bi cial ɛ kup kɔr ciöt dhɔl bi cial bi bi la lɛn dhɔl cieŋ ni rɛ dhɔl bi ŋɛny bi päl ni ŋɛny la go̱o̱r ji̱n ca ciek wä go̱o̱r kä ji̱n ci nööni mi nani mi ŋuɛ yiëë wä bi wä tɛmɛ ca kɛ lɛ kɛ na di na wä ko kä ci mi tɛmɛ ca kɛ lɛ yiëë wä ma rurɛ. Bi rɔ nöŋ wur ma handsome mi gɔaa bi nöŋ bi wä bɛ naŋ America mɛ bɛ naŋ Australia wur ma handsome. Ba bɛ nɛ ni nyeri nyin tiɛn nyeri nyin tiɛn jɔ, how are you, my friend? How are you? How are you? You look a young man. Is that your mom? But you know no more. Is that your mom? Bɛ wä no. Is that your mom? Kɔ guɛ jɛ kɛn gurɛ jɛ kɛn nyeri ba icɔl a mom kɛn. How is that your mom? Bɛ wä no, that's my wife. Why, how do you have this wife? This look like your mom. Guam tɔn bɛ ba ci wur jiɛn cɛ ba̱ny piny cɛ wä jiɛn cɛ wä kä nyɛri diɛn ca nak ci ca nak ci diɛn di kä no̱o̱ŋ jɛ kä yɛrɛ jɛ wä dee kä yɛrɛ jɛ. Kiri kiri yɛ ku yɛ gɔaa wä dee dee. A jɛ lɛ handsome mi nani ci no̱o̱ŋ kiri yɛ ŋa̱c wä tɛ nɛy ti wä kiɛn di go̱r kɛ handsome ti ba bä ɣaar tɛ du. Bi ra wä lu wä a du dee ɣaar. Jɛn kuën yɛ cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ta̱a̱ mɛ tekɛ naath Kiir cɛ nɛɛkɛ ti kɔn te nɛɛkɛ cɛ kɛ kui̱. Cɛ kui̱ ɣöö Riɛk Macar ɛ raandɛ, cɛ kui̱ ɣöö wut cɔal ɛ Fɔt Kaŋ ɛ raandɛ, cɛ kui̱ Riɛk Macar ɛ wek lɔ, cɛ kui̱ nɛy ti kɔn te nɛɛkɛ, cɛ nɛy ti kɔn ci kulɛ nɛɛkɛ cɛ wä käm ni kɛ ca kulɛ jiɔ jiäk ni Riɛk Macar, kua Riɛk Macar lɛ fiŋ kɛ rɛ kɛn a pa̱r kulɛ. Riɛk Macar mɛ jiäk kä cam kɛn ɛ jiɛn Kiir kualɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛn kua Kiir mi kua tha̱a̱k kɛn ba kulɛ wä jiäk Kiir. Tuɔk ɛ ko̱r kɛn ba Kiir yɛ mɛm cɛ tuɔk. Na ciöl thɔnɛ. Na wur mi yual ɛ garɛ mɛ. So na 80 mi lat malɛ wa thany wä ba garɛ kulɛ yɛn kɛ bi 80 bɛ kulɛ lat. Dɔŋ bi wä thi ko̱r. Ɔn ci wä ku te ko̱r ca ko̱r nyɔn ɛ riep. So min dee lar yɛ wä ji̱n. La guiy nɛ ku ti kɔn dee maar kɛ ji̱. La guiy nɛ ti kɔn ti dee maar kɛ ji̱. Ji̱ ca jiö na kɛ tiɛɛr ŋa mɛ maarɛ kɛ ji̱. Ŋa mɛ bɛ gɔaa kɛ ji̱. Ji̱ ca jiö na go̱rä guiy ni raan mi gɔaa kɛ ji̱. Ji̱ ca go̱r na kɛ ti ram mɛ gɔaa, ram mɛ gɔaa kɛ ba i̱ kuɔ wur. Wur mɛ wur mi gɔaa bɛ gɔaa di gɔaa kɛ jɛ ram mɔ. Ba i̱ kuɔ nyalä wala nyamɔ nyam mi gɔaa gɔaa kɛ jɛ nyamɔ. Gɔaa kɛ jɛ wur mɔ nyamɔ cɛ gɔaa kɛ ji̱. Biɛ jiö wur cɛ gɔaa ŋä gɔaa ji̱. A ji̱ ca ku duɔr na leni duundu lap ji̱n. Ciɛ Kiir nɔŋ ni maluma na jiɛ ŋu bɛ wä ɣän jiɛ ŋu ba jiɔ jiɛk Riɛk Macar ba ɣän jiɛk Riɛk Macar. Ɛ jiɛk 91 ɛ wɛnɛ kä ti ji̱ thuɔ̱nɛ wal. A kɛn mɔ kɛ jɛ Riɛk ca kumɛ ni yuɔrɔ piny ma ciɛŋ walɛ. Ko lo yɛn kä 91 ti nanɛ kä 2091 kɛnɛ 2025 ku wä mɛ kuɛn bɛ kɛnɛ 2013 mi ku tuɔɔk duɔɔk kuɛn kɛ. Biɛ jiaw mi ni yië tɛmɛ dee naŋ thin dee luc jɔw. Nɛ ŋa̱r ɛ a dap kɛ 91 cɛ la ti ciek cɛ la wur cɛ dap dhatu. Di bi loc ni kä 91 ni. 83 loc kä tëë wal kä ci wä ni ji̱n wä nhiam ŋum ba lɛl mi gɔaa mi dee mëë dan leny. Ko Kiir yɛ cär ɛnɔ mëë dan. Nɛ di kɔn go̱rɛ cam ni jiök cuar rɛc ko ba mi nan go̱rɛ. Ba kam jɛ. Kiir kɛn gurupɛ ca jakä cärɛ kɛ ŋa, cärɛ kɛ ram la America. Cärɛ kɛ ram la America ko ram ba i̱ mɛrɛ ran wala i̱ ŋa wala ji̱n wala ti dial ti wala mɛrɛ ni ji̱ ram. You need to pay attention to your good friends and the enemy. Na dial ci gɔw kɛ ji̱ kä na dial ci kɛ jiɛ kɛ ji̱. Pay attention. Pay attention. Cäŋ ram mi cia tekɛ friendship kɛ 30 years, 20 years, 40, jɔlɛ guɛyɛ gɔaa. Interest dɛ min go̱o̱rɛ luŋu kä interest dɛ luŋu. Ma ram mi nhɔw ni ji̱n kä nhɔw cieŋ kä cɛ nhɔw lap nyiman kä cɛ nhɔw lap däman bia rɔ käp. Lap raan kä ni nyiman bia dun käp. Ko ram cɛ nhɔw. Kä ma ram mi go̱o̱rɛ ji̱ kɛ lap batɛ ŋu biɛ nɛn ruacdɛ kä ni ruacdɛ biɛ tir. Friends, lɔcɛ mɛmɛ. A jɛ nan bi go̱r jɛ cu go̱r nɛ wun ni ɛ bi nɛ kɛ ti kueŋ ɛ kɛ wun jɛ ni kueŋ ɛ bi ŋo go̱r ni lɔcɛ kɛ nɛ riet latdɛ. Wut ɛ riet. Wut ɛ kɛ ŋa gar ŋa yɛ riet nɛ wut, wut ɛ riet. Mɛ riet mɛ bi lar nɛ nɛ wrong nɛ nɛ right. A jɛn wut. Wut lɛ nɛ right nɛ nɛ nath right kɛ wun nɛ diaal dɛ kɛ par ca na dɛ dhulum ɛ wut. Wur ci wee kam nyin wun ti kɔn bikɛ jal kɛ ji̱ jäli bi ban thulon kueŋ bi rɔ moc kɛ nyin wun. Ti kɔn ca kɛ kɔm bi li thiŋ ni ma dee kɛ kueŋ. So cu na ŋɔŋ kɛ wee ca wee wut ɛ riet. Kɛ wur ci na kɔ. Kɛ ŋäc yirɛ ci na kɔ kɔn ŋäc jɛ kɔn biɛ luɔ̱ŋ kɛ länä. Bɛ bi luɔ̱ŋ kɛ länä ŋut di na kɔ kɛ jɛ mɔ. Garik mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ Garik, good to see you. Garik kä Minnesota, good to see you. Wut ɛ riet. Finally, bärɛ nyɔl wi̱i̱ githith ni cɛ Garik ku nɛn cɛ gɔaa bärɛ nyɔl wi̱i̱ githith na. Finally, githith na. Githith na. Gonɛ duɔl, gonɛ ruay. Githith na gonɛ ruay. Wurɛ danɛ ca dit bɛ play ni walɛ mɔ agua jɛ kɛ bɛ play run wä cɛ ben kä news kɛ pɛl dee nyɔk kɛ play. Wurɛ danɛ ca dit bi thiec lɔ laŋ kɛ ji̱ gaat Kuɔth Nhial. Kuäärä gaa Jesus kuäärä ber ŋun ye. Cakɔ ben kä ɣöö bi nɛ kam buay nhiamdu. Bi kɔ ku naŋ cuey guun nhiarɛ tekädu minɛ dora. Ya jɛ dap mi dap kɛ jɛ ca tuay rɛy diny wal ɣɔɔ. Nɛ cieŋ Bethlehem dap kɛ jɛ kɛ nyam mi thilu mi cɔal Meri. Ca kam kɔ puɔth rɔ nhial. Ŋun kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ben kään. Wur mɔ ja tekä. Kä cɛ dɔŋ. Di̱t ɛmɔ Ɛ first time ram mi te Khartoum mi dan mi te kä Sudan mi ci kɔ wä munafasat min Catholic. Mɛ lar kɛ na lɛ na munafasat nyin Catholic kudɛ lɛ kuɛ ŋän conduct luak wä. Lɛ nɛ munafasat nyin Catholic. Di dɛ ma mɔ jɛn di dɛ cu Nuɔr kä Sudan kɛ lɛ cu Nuɔr cu number one cu naŋ kɛ jɛ kɛ macin. Kua gat lɛ käp ni gat bilisi kä mɛ ya kueŋ rɛy dieny kua lɛ käp kua lɛ ɣa̱c kɛ dieny. Cuɔ number one cuɔ naŋ kä Sudan kɛ liw kɛ di dɛ gua̱n di dɛ mɔ gua̱n di dɛ mɔ ja thin ja tëkä. Mi ŋo̱o̱rä kä yɛn ji̱ luee kuth ni kä 15 state kä United States. Bɛ nyɔ lɛr yɛ gat rik ti thin ci ku ben cɛ gɔaa ci nɛn. Go̱o̱rä yɛn ɛ ti kɔn in dikisi̱th nä luee kuth nä kun. Kä mi cɔalɛ mi la pal yɛn kɛ pay kä kɛɛl mi la duɔl yɛn duɔl nuɔn la pal mi la pal yɛn kä state nä kun. Bia luee kuth nä kun diaal bia kueŋ kɛɛl. Go̱o̱r nɛ wä wut mɔ ba kɔ cieŋ kä Gambɛla ba kɔ piny ba wä nyuuthin. Go̱o̱r nɛ jɛ gua̱n di̱t ɛmɔ ba go̱o̱r piny ba wä nyuuthin. Liɛŋ jɛ gɔaa yɛn ji̱ luaak Kuɔth. Cɛ kueŋ wi̱i̱dun nɛnɛ kä cɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Cɛ kueŋ wi̱i̱dun kä cɛ kueŋ tëëdun muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Cɛ kueŋ wi̱i̱dun kä cɛ kueŋ tëëdun. Kä bɛ lat ni ni ciaŋ ni ciaŋ bia liɛŋdɛ bia lo̱o̱ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bia ŋɔ̱. Bia rɔ moc cäŋ kɛl kä Iowa kɛnɛ Minnesota kɛn bia ben guäth kɛl luee kuth nɛ kun bia kä dol bia kä dol yo̱ juɔk kä mɔmɔ bia kä kueŋ kä kɛl bia kä ram mi gɔaa go̱o̱r ba kä ko̱ cieŋ. Ca bi jän ɛ bɛ kä wä cam no ko̱n ni jɛ gua̱a̱ tɔ̱ɔ̱c ɛmɛ bɛ tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Ku däk ya däk na cɛ wä thaar yiër kä Köpɛ cu jɛ thi̱n tɛɛr yɛ ra Köpɛ lakin ni kɛn di̱t dɛ mɔ lɔɔrä. Go̱o̱rɛ wä yɛn ji̱ luee kuth nä. Ɛ legend. Go̱o̱rɛ yɛn gi̱ thi̱th nä. Mɛn yɛn mäni kɔ la pal yɛn kä lany nä. Go̱o̱rɛ wä wut mɔ bia jɛ woc bia jɛ ko̱ cieŋ. Go̱o̱rɛ wä wut mɔ kuan di̱t mɔ bia jɛ woc yɛn gi̱ thi̱th nä bia jɛ ko̱ cieŋ. Yɛn ji̱ luee kuth nä 50 state kä United States, 50 state kä United States. Mi cia lɛ lɛ jɛ 1000, 1000 tɛkɛ 5000. Go̱o̱rɛ wä 5000 dee ko̱ cieŋ kä 6000 dee ko̱ piny kä kɛ. Do̱th diɛn ba lɛl tha̱a̱ŋ community ni. Mem ca piny de jɛ ca jiɔ jɛn piny dun nɛnɛ. Bɛ ra kop de wä kueŋ thi̱n do̱th diɛn bi Kuoth lɛ rialikä. Ko̱r ala go̱r ɛn tukä duɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r ba tuɔɔdi. Again, the last message bä la̱r yɛ. Finally, baba la̱r yɛ wun nɛnɛ ca dollar ca woc ca na ŋa̱c ca wur in cɔal Puɔl Nɛŋ ca woc. Ba wur in cɔal Ciöl Thɔn ba woc. Ɛn mi̱eth diaal i̱ kɔn tëë ca din kueŋ thi̱n na lo̱r gar Kuɔth ni. Ɛn ka diaal ba do̱riɛn bia kɛn ɛ raan te di pɛn bia kɛn ɛ raan te di mɛ liɛpni bia kɛn ɛ raan gar diaal. Mi woc ni gat ɣöth may. Mi woc ni gat ɣöth may. Salva Kiir mi woc ni gat ɣöth may. Gat ɣöth may mi na näk kɛ jɛ kɛl kɛ 2013 ɛn wärä näk kɛ jɛ kɛl 2013 kä thilɛ mi a lɛl. Gat ɣöth may mɔ ci reserve mi ciɛ na nuɔrä kä cɛ woc. Gat dee rɛ wi̱i̱ Salva Kiir gat tɛ ram bɛ ŋäth. Kɛ Salva Kiir nɛɛkɛ ti la̱rkɛ jɛ thuɔ̱ɔ̱c ca kɛ woc kɛn diaal kä kädɛ. Ci duɔth ni mi̱eth ti mi̱eth ti ji̱ kayɛ kɛn duɔth kä kädɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ti thuɔ̱ɔ̱c ca kɛ juic kudɛ kɛn ca kɛ yɛn. Nuɔ̱ɔ̱r ti thuɔ̱ɔ̱c ca kɛ yɛn kudɛ ɛn Salva Kiir. Nuɔ̱ɔ̱r ti thuɔ̱ɔ̱c ca kɛ näät kudɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ti thuɔ̱ɔ̱c ca kɛ juɔc raar. Nuɔ̱ɔ̱r ti thuɔ̱ɔ̱c ca kɛ näk. A jɛn ti ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn in cam ji̱ ti kɔn kual jiɔ näärä kɛ näärä kɛ näärä kɛ kä ko̱r wɛ kɛ cupä kɛ jɛ wä waŋ wä dɛ wɛ kɛ jɛ waŋ kɛ cuɛ lɛ pay mi̱i̱r in ki̱i̱r wä yi kɛ nɛy ti mɛ nɛy ti. Ɛn gat na tu kɛw rɔ mɛ nak kɛ näk kɛn ciɛ kulɛ pay mi̱i̱r nak kɛ ni jɛ kɛn ji̱ gɔalɛ. Kuɛ lɛ pay mi̱i̱r in ki̱i̱r kɛn nɛɛkɛ ti kɔn ci kulɛ pay mi̱i̱r. Na di käm ni lo̱k kɛ nuɔrä ni ci lo̱k kɛ nuɔrä kɛ di käm ni kɛ kɛ nɛɛku. Ni lo̱k kɛ nuɔrä ya lo̱k nuɔrä ti ca go̱r nuɔrä ti kɛ diɛn ca kɛ go̱r lo̱k ni liɛŋ diɛn dhɔriɛn. Ni di käm di wä kɛ nɛɛkä. Nɛ jɛn Kiir mi lɛ lɔc jɛ puc kɛ lät ŋi̱thɛ ni kɔn te kɛɛl ɛ Kiir mi lät wujun wujun mi lät dɛ yɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn liɛŋ thok nuɔrä wujun mi lät dɛ puc. Dee rɔ kɛ wä nuɔrä ya lo̱k ɛ nɛɛkiɛn. Dee rɔ käm nuɔ̱ɔ̱r ya lo̱ nɛɛkiɛn nuɔ̱ɔ̱r ya lo̱ nuɔ̱ɔ̱r dee rɔ käm ni kɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ ra lo̱. La pär a lo̱ nu nuɔ̱ɔ̱r cɛ ra lo̱ kɛ wä ram mɛ yɛ jiɛ puc. Dee rɔ käm dee rɔ käm ni kɛ yɛn ja̱a̱ŋ ti nɛɛkɛ lo̱ gar bin ti nɛɛkɛ lo̱. Dee rɔ käm ni kɛ yɛn. Ɛn ni kuɛ continue. Ji̱n Kiir bi wi̱c ku car bi ŋa̱c ɣöö ci nɛɛku tit nɛɛku ci kɛ lo̱. Ci wä käp ni ti ci tɔ nɛ ku biɛ ku ŋa̱c tɛ dɛ pany wä duɔr yɛ jiɛ. Jɛn bap lar yɛ wä nɛ ca Puɔl Nɛŋ ca wuc. Nɛ ti bɛ nyɔk kui̱ ŋɛn juɔm mɛ kɛn juɔm bi bɛ na nyɔk wi̱i̱ ni Puɔl Nɛŋ cɛ la civilian cɛ ŋut ni muɔl a bi wä dec. Jɛn bɛ ŋä ram bap kui̱n yɛ cɛ la cɛ tekɛ 10 minute, cɛ 10 minute cɛ kɛ naŋ wi̱i̱ kä mi latdä bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl kä bia but kɛ mal ca bi lɛ bä raar yɔk ni wala kɛ thiaŋ. Cɛ ku bä raar te pany cɛ ku la jɛn thal a ben raar rɛ ba cɛ ŋal bä raar bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl. Ca Puɔl Nɛŋ ca yɔr raar kɛ ca kä bɛ wä thi̱ji̱n soon bia liŋ Puɔl Nɛŋ ca yɔr kä thi̱ji̱n ɛ duŋ ka kɔl ko̱r kɔ kɔl ko̱r wuc kä ŋuc cuɔ nyɔ yɔr kä luaak cuɔ jiɔ a ila ca jak governor kɔ ba kulɛ pel jɔw ca jak kä governor guaŋ kulɛ ca jak kä riɛ bu jiɔ rɛ a jiɔ ca yiɛn cäŋ. Ɛn Puɔl Nɛŋ bia lɛn bia warɛga liŋ bia wee Puɔl Nɛŋ ca yian cäŋ kä cɛ ciöl thɔn nyɔk guur. Ba guɔ̱r nɛ wur yual Bol Mel ɛ kɛn ko tɛkɛ secret ni kiɛn kɛ Bol Mel ti kual pay lik a wä dɛ naath. Kä tɛkɛ secret ni liŋ lɛ bä ti nyin di̱t ti tekɛ thin na Taban ni ŋot kɛ bɛ kɛ cumɛ na Taban ni cupɛ kɛn i̱ diaal. Cupɛ kɛn ni kɔ lökɛ Kiir kɛn diaal ti yar kueŋ kä Kiir kua go̱o̱k ba Kiir na thiäk kä kɛn ba Kiir yɛth thiäk ba Kiir ku lo̱k naath. Cɛ kɛ ŋa̱c Kiir ni la pɛn bɛ kɛ wec kɛn diaal. Kiir yɛ kɛ pay ŋa̱c ni lar kɛ liŋ lɛp ni lökɛ jɛ cɛ kɛ pay ŋa̱c. Ɛ wee wa ya mɛmɛ wa ca Kiir ni bɛ nyi bɛ tɛr ko̱r ca kui̱ kɛn. Wa ya mɛ wa ca tuuk ko̱r wa tɛr wa ca jiö bia nyienɛ bia dan ɛ thɔɔk thukdan kä ba dan rɛ jan kä rɛ kɔŋ ɛ jaŋ ni dan. Wa ya mi Kiir jɛ tiɛr ŋäc ni wa ya mi jɛ kɛ ruadɛ jɛ kɛ duriɛ mɛ car. No, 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 wa ya mi wa Kiir ca cie man nä. Wa ya mi cɛ jɛ kɛ wun ɛ ca wä tɛ kɛ kuɔr mi tɛr kɛ Jubɛ. No, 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 no. Ɛ kac kä ji̱. Wa ya mi jɛ kɛ wä ci cie man ciɛ nä ko̱r amɛ ci jiön nɛ go̱r bɛ idä kɛ Nuɔrɛ ci jiön nä Nuɔrɛ ko kɛ cie ma riɛ mɛ car kä Nuɔrɛ. Mi ci kɛ nä ci män nä kɛnɛ gaat cia duth tɛ̈r yɛn kɛ. Cia duth tɛ̈r yɛn Nuɔr mi nu mi män nä kɛnɛ gaat cia duth tɛ̈r yɛn Nuɔrä. Jaŋ ni wä bɛth wä walai bɛ la mi dun tit walai bɛ la kön Nuɔrä banɛ kɔ juc kɛ tɔr ni nä kɛ wa ya mi nɛ ni nyin ti banɛ kɔ juc banɛ kɛ kön ŋuan nä banɛ kɛ moc kɛ abiɛlä banɛ kɛ yɛn ɛ ŋa moc ɛ ŋa kɛ tham. Yan kɛ na den tɔ anɛ ka biɛlɛ walai ma ku biɛlɛ walai de biɛl na den bi kalam fi social media walai ne ba jib ganun na de bamna. Anga mi moy mana na kɛ Juba ta fay na gui ne right ne me. Ne kɛ Juba na gui kɛ Uganda na gui kɛ Kenya na gui kɛ Ethiopia na gui kɛ ba share wala kɛ Uganda ba share kɛ Kenya. Ti diaal bikɛ thuɔ̱k. Thank you, Dijango. Thank you, Dijango Garmar. Thank you, thank you, thank you, Dijango Donga. Thank you so much. Cɛ lar gɔaa ni ɣöö ci ŋä remind. Thank you so much kɛ raan mi ci yɛ kam cuɔ̱n bi la tɛth ji̱ lɔc tɛth ji̱ lɔŋ. Thank you. Kɛ raan mi yɛ duɔ̱ɔ̱r remind kä na ŋa̱t nɛnɛ ca kɔ lar ɛ ŋa̱ la gɔaa la tɛth ɣöö ji̱ ram ci duɔ̱ɔ̱r lar kɛ ɣöö ci malum ci yɛ go̱o̱r bi ɛ ŋa̱ ji̱ ciënda liɛŋ kɛ ti latdä. Bi lɔc Jubɛ tɛth cäŋ ti ci dee lɛ nyɔk no̱o̱ŋ bi ŋɔak nyɔk go̱o̱r. Ciɛ ŋän tɛth lɔcdä mɛ ca ŋa̱c ɛ Nuɔrɛ ɣöö cäkɛ kɔ lar bä ŋuɔr mi go̱r yɛ kä ti kɔn in bi ben run kɛnɛ muɔlä bä ŋuɔr latdä kɛ. Kä bä ŋuɔr kamä kɛ yɛ ba kä lo̱o̱ tha̱a̱ŋkun walɛ run bia kä nhɔ. Ba kä lo̱o̱ tha̱a̱ŋkun run muɔlä bi kä nhɔ ɛnɔ. Ba kuën ca lat yɛn bi päl bä kɛ la kuën cɛŋ ɣöö jat jɛ riɛk mɛ a bi yɛn kä ben nanɛ ŋa̱n cop. Riɛk mɛ bee mɛ copɛ kɛn a kɔŋnä. Copɛ kɛn a Tut Kɛw nä. Copɛ na Taban nä. Tut Kɛw kuɛ te raar kɛ liŋ lɛp. Lakin Taban tɛk kɛ liŋ lɛp. Taban tɛk kɛl kɛ yal asɛ. Taban tɛk rɛy dɛr ti a riɛr kɛ na ti. Wä ba Nuɔrɛ nä bi Nuɔrɛ nyieny kɛ ja̱a̱ŋ ba ŋulɛ te rɛy dɛr kɛ ti Taban kɛ te thin. Ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ cɛ wä duth kam mi ja̱a̱n kɛn ɣöö Taban tɛk te thin. Mi dam mi lɛl jɛ ɣä ko̱r SPLM a i̱ wä kɛn di dɔ̱ te gua̱a̱ lakin. Cɛ wä pɛn. Tɛrɛ Nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ mi dha nɔŋ tɛ pel ap siasin. Lakin yɛ rit ɛn ko̱r ko cia gɛ kɔ ber ca lɛl lakin yɛ rit ko bi Kiir kul tɛɛr yɛ Kiir cɛ kuɛlɛ pay miɛr kä ci duɔr jiɛ. Kiir mi̱i̱r duɔr ki duɔr jiɛ. Kiir Mayardit duɔr wi̱i̱ mi̱i̱r kä yɛr jɔl jiɛ ca jɔl lo̱ŋ Nuɔrä. Bi duɔr mi̱i̱r cɔr nɛ kɛ ca jɔl lo̱ŋ Nuɔrä. Ca kɔ bi nhöö jiɛ. Wanɛ guɛth wanɛ thin ɔ. Kac lɔrä. Ca wä lar kac lɔrä wanɛ guɛth wanɛ thin ɔ Kiir yɛn ja̱a̱ŋ. Ko cakɔ yɛ jiön nɛ wanɛ guɛth wanɛ thin ɔ. Nhɔa jɛ kɛ lo̱k yɛn wanɛ guɛth wanɛ thin ɔ. Ko cia tok nɛn jiɛk mi dan ma gaŋ yɛn kɛ thiathin yɛn nɛ kɛ thiathin te nɛ ŋu kɔ Nuɔrä. Bi yɛ kɔ Nuɔrä dial te nɛ wä gak kɛ duŋ ram kɛl mi yɛn nɛ ci riɛm mi car yɛn ci kɛ puɔt kaŋ yɛn te nɛ ruac nɛ ya kɔr gat kɔ yɛn. Ma kɔ jiɛ yɛn kɛ cuɔ̱ŋ bi kɔ gaŋ ni yɛn thɔŋ mi yɛn thiathin mi cia wä gak thɔŋ mi cia dul thɔŋ ma ŋu mi dee wä gak kɔ Nuɔrä. Ma thim dee nɛ wä naŋ thin ŋäc nɛ kɛ ŋa̱rä kɛ thiathin. Lakin mä bi ben bi riɛkdiɛn bi kulɛ bä kueŋ wi̱i̱da lap kɔn ni mithkiɛn wi̱i̱ kɛ nä ma man ma gaat. Ma nyi a thɛn ti ca nyimandiɛn ca nä ɛ jaŋ ɛ kɛ ɣöö nya Nuɔrä. Kɛ ɣöö nya nya Nuɔrä. Tɛ pany tekɛ grapes cäŋ tekɛ mar kɛ jaŋ. Diaal cikɛ tuɔɔk. Ti diaal ba kɔ bi rial kä di cäŋ kɛl ji̱n Kiir gua bi rial kä bi rial kä di cäŋ kɛl. Ca kɛ na ma man ma dhɔl ma nyier ca kɛ na ca tin na tim ca nia na tim ca na ŋuor ca ŋul lel ca gar ŋuor ca ciek ŋuor ca ciek ca guada bä dee cuɔ jiath ca mi ci guada bä dee thuɔk gidhap. Bikɛ thuri diaal tɔ Kiir. Yɛn ja̱a̱ŋ bia kɛ thuri tɔ tɔ guɛl ne lat yɛn ne lat yɛn ca bä lat kɔn nuɔr bia kɛ thuri. Cia ran math kɛ riɛm ran cia ran moc riŋ ran cia tɔ diaal bikɛ thuri mi cia bä bia gor bia dee kɛ thuri yɛn ja̱a̱ŋ. Cäŋ ka yɛ ka yɛ banɛ kɛ thu banɛ nyuur banɛ kɛ lat dee kɛ lat di wat banɛ kɛ lat wuni. Ba rɔ mɛ banɛ kɛ lat wuni. Cia na luɛŋ, cia na nä, cia na muc thämämu, cia na yiɛn, cia na muc kɛ HIV, cia män yiɛth mä wä dap duel wal bia kɛ tuɔŋ kɛ wäl mi tekɛ HIV, mi ra wä ta̱a̱ kɛ malaria, ɛn thim ni nan cia tuɔm HIV, bia nyɔ tuɔm ni jɛ nuɔr kɛ bɛ HIV kulɛ dɔp. Ku tha̱a̱ŋ na dɔp kɛ ni jɛ HIV kɛ wä ca ran tuɔm kɛ lip rɔ mi tekɛ, mi tekɛ kuan HIV kɛ mi HIV mi a tuɔm. Ku ba ŋa̱c lip rɔ mi tɔ̱ jɛ ti nuɔr bi ba tuɔm mi nuɔr mi wɛ ben. Ku lip rɔ mi ram mi tekɛ HIV, lip rɔ dɛ mɛ mi a tuɔm ji̱ mi wä ba wä tuɔm mi nuɔr mi wä te nuɔr mi wi̱i̱ ben. Ɛ go̱o̱r tuɔm duel wal. Bi wun ji̱n wu go̱o̱r gun tuɔm ba yɛ tuɔm wäl kɛ lip rɔ ram nan tekɛ HIV cɛ i̱ dɔp nɔ. Ca lät, ca lät kä nuɔrä. Ca nuɔr luaŋ kɛ rɔth rɛnɛ. Ci nuɔrä jiök cam. Kɛ duundun jiök nu jiök mi ca la nɛn kɛ ni jɛ nuɔrä dee cam ca cam nuɔr. Kua̱ ŋa̱ny päl ŋa̱ny cɛ ku gɔaa kua̱ ŋa̱ny gɔaa cam ni nyin yiër. Ca na cam ni jiök mɔ jiök pa̱ny ca ku cam ni pa̱ny. Wee den, wee den gɔw thi̱n. Den maar thi̱n. Bi mal Kuɔth bɛ tekɛ kɛɛl, bɛ jiɔni yɛn nɛ jɛn nɛ bumɛ, cɛ rɛ cuɛ jiök kä Jubɛ, cɛ rɛ cuɛ jiök kä Jubɛ, kä bumɛ nɛnɛ. Nɛ nopɛ la, nɛ nopɛ a kɔla nuɔnɛ wal, ca lar ɛ thɔɔt, ca lar ɛ thɔɔt, ca lar ɛ thɔɔt, ca lar yɛ thɔɔt, jɛn ɛ thɔɔt tɛ thi̱n tɛ ti pa̱ny cɛ lar yɛ. Thɔɔt cɛ jiödi. Thɔɔt cɛ jiödi yɛn ja̱a̱ŋ ca ɛ nopɛ di̱t nuɔrɛ. Ram kɛl jɛn tɛ thi̱n wiaa thɔɔt jɛn ɛn tɛ thi̱n. Cɛ yɛ nop cɛ jiö yɛn ja̱a̱ŋ canɛ ril deet. Yɛn ja̱a̱ŋ canɛ ril deet. Lɛ a kɔn ɛ tiɛ jiönä. Komi dan ca yɛ nop kä dhɔmɔn wurɛ mi cɔal ɛ garɛ both diɛw. Ca yɛ jiö kä ta̱a̱ in both diɛw ni nɛ yɛn ja̱a̱ŋ canɛ ril kä ŋa̱a̱ny lɛ a kɔn ɛ tiɛ nyal. Tɛt ɛ pa̱ny kɛ ta̱a̱ ɛmɛ ca yɛ nop ɛ thɔɔt. Ca yɛ jiö gar tin del gar nurin del. Ca yɛ jiö ja̱a̱ŋ canɛ ril deet. Lɛ a kɔlɛ tiɛ jiönä. Muɔyɛ ŋa kɛ tham. Muɔyɛ ŋa kɛ tham. Ja̱a̱ŋ canɛ ril deet, det cikɛ kuɛ̈a, det canɛ kɛ cam ni kɛ 83. Det cikɛ kuɛ̈a. Ca lo̱k ɛ thɔɔt, ca lo̱k ɛ garä, ca lo̱k ɛ wuni nuɔrä, ca lo̱k ɛ tuut, ca lo̱k kɛn gat diaal, ca lo̱k ɛ dhenäp, ca lo̱k ɛ nyɛrä diaal ɛ ɣöö nɛnɛ. Det canɛ kɛ bi nyuak. Ja̱a̱ŋ wiakɛ, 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 wiakɛ cam jiök. Ja̱a̱ŋ naŋ kɔn jiöknɛ lɛ̈ɛ̈l ɛ wä jiöknɛ canɛ ril deet. Muɔyɛ ŋa kɛ tham, muɔyɛ ŋa kɛ tham, yɛn ɛ ŋa̱rä diaal, muɔyɛ ŋa kɛ tham, mani yɛn nyɛrä. Muɔyɛ ŋa kɛ tham in gɔaa tham in di̱i̱t ba ŋa̱c yɛ Facebook ɣöö den tɔ̱ŋ cam wi̱i̱ kɛ tham i̱ cie manɛ. Muɔyɛ ŋa kɛ tham. Thɔɔt, thɔɔt, muɔyɛ kɛ tham gar maar, muɔyɛ kɛ tham, muɔyɛ kɛ tham gua̱ndi̱t, muɔyɛ ŋa kɛ tham. Nyɛrɛ, nyɛrɛ, muɔyɛ ŋa kɛ tham Zenab. Nyɛrɛ diaal kɛ yɛn gaa diaal i̱ cia ben muɔyɛ ŋa kɛ tham. Tuut muɔyɛ ŋa kɛ tham. Muɔyɛ ŋa kɛ tham, muɔyɛ ŋa kɛ tham. Muɔyɛ ŋa kɛ tham, muɔyɛ ŋa kɛ tham. Kɛ bɛ video dan bɛ kulɛ gä. Tuut muɔyɛ ŋa kɛ tham. Garä kɔn diaal. Nyibol mal ma di̱i̱t lɔŋ, Nyibol guan mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Thank you, yaŋ muc tham ɛ Nyibol, caŋ muc kɛrɛ wee Nyibol, caŋ muc kɛ tham ni da̱rɛ. Muɔyɛ ŋa kɛ tham, muɔyɛ ŋa kɛ tham. Apollo, muɔyɛ kɛ tham, muɔyɛ kɛ tham, muɔyɛ kɛ tham. Jɛ nɔnɔ, yɛn ji̱ ciɛn a diaal, ci lɔc tɛth kɛ yɛ, Babylon yɛ ɣöö ca Puɔl Nɛŋ, ca yuɔr raar, kä diɛw jɛ ba yuɔr luaak. Cu diɛɛr William Deng kä Egypt. Nyimaarɛ cu diɛɛr, ciɛ kiɛŋ, ciɛ wurɛ mi cɔal lɛ Ruey, Ruey Peter, Ruey Peter Kuek, ciɛ wurɛ mi bumbum, ciɛ wurɛ mi läät, ciɛ wurɛ mi bumbum mi cɔal lɛ Ruey, ciɛ wurɛ mi läät mi cɔal lɛ Ruey. Ciɛ wurɛ mi bum mi cɔal lɛ Ruey Kuek, Ruey Peter, ciɛ wurɛ mi bum. Ji̱n ciɛ wurɛ mi bum lɔŋ cɔwdu wurɛ mi bum, wurɛ mi läät, wurɛ mi te luth, wurɛ mi luth wun ti di̱t. Luth kɛ kɔn gat man dil ti nhiamdiɛn cäŋ cäŋ ni la jiɔŋ gat tɔaŋ malɛ. Kärɛ ŋä mɛ ri jiɔ dɛŋ malɛ. La jiɔŋ gat tɔaŋ malɛ. Ruey mi a gɔrom kɔn jɛ bɛ ŋä jiɔ gat tɔaŋ kef. Cäŋ la jiɔ ya dɛŋ kef no. Ciɛ dhɔl kɔn la jiɔ ya dɛŋ kef. No, la jiɔ ŋä gat tɔaŋ malɛ la tɛl lɔcä. So Nyibol mal mi di̱i̱t lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ, cɛ inɛr gɔaa ti thin ɔ. Yɛn diaal cɛ ner yɛn ciɛ ma diaal cäŋ ram ka nɛn kɛ ka ciötdu nɛn. Cɛ ner yɛn diaal cɛ lɛr kɛ malɛ cäŋ ram ka ciötdu nɛn. Cɛ lɛr kɛ malɛ yɛn diaal kɛ cɛ mu jɔrɔl cɛ ci lɛr kɛ malɛ jɔrɔl kuɔr di̱t mal mi gɔaa lɔŋ jɔrɔl mal mi di̱t lɔŋ. Matthew Tap mal mi di̱t mal mi gɔaa lɔŋ gɔaa ti thin ci ner ci lɛr kɛ malɛ. Matthew Tap wi̱c mal mi gɔaa mal mi gɔaa lɔŋ. Gua ti thin ɔ, Matthew Tap mal mi gɔaa ci lɛr kɛ malɛ gua ti thin ɔ cɛ ner yɛn diaal. Duɔ tal pundä. Cɛ rɛ.